Ихыркәшоуп амчыбжь, иааит аамҭа аихшьаалақәа рыҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Иҳаҩсыз бжьымш еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, аха ҳара иалаҳкааит зегь реиҳа ихадараз. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Акарантин аамҭазы ашкол хәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи уадаҩрақәас ирызцәырҵуа, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Абхазпродэкспорти Урыстәылатәи ахәаахәҭратә еилахәыра «Мираторги» аусеицуразы аиқәшаҳаҭра нап аҵарҩит. Арҭ егьырҭ атемақәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳауз аинформациала, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩ 110 000 вольт ақәыӷәӷәара змаз аток исит аподстанциа Сухум-1 аҿы абылра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхраан. 30% абылра иоуит. Ишеилкаахаз ала, иара уажәазы ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп, иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылам. Имҩаԥысит Аԥсны Ахадеи атәыла ауаажәларратә палата алахәылацәеи реиԥылара. Хсааҭк инарзынаԥшуа ицоз аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа дазааҭгылеит аҳәынҭқарра анапхгара Аахыҵ Кавказ аҿы иҟоу агәҭынчымрақәа азгәаҭаны, шьаҿақәас иҟанаҵо аратә шәарҭадара аԥҵаразы. Акоронавирус чымазара аҽацәыхьчара иалацәажәеит. Иара убас, аиԥылараҿы ишьҭыхын атәыла ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа жәпакы. Ауаажәларратә палата алахәылацәа еилыркаауан афымцамч, акриптовалиута ахархәара, аҳәаақәҵара, ақыҭанхамҩа, аусутә ҭыԥқәа уҳәа рзы атәыла ахада игәаанагара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Урҭ ԥхынҷкәын 1 инаркны ихацыркуп Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵаҟаҵара инақәыршәаны. Аҩашаҽны артиллериатә ар гәыԥ аҿы аруаа рзы имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа рызкын еиуеиԥшым атемақәа. Убасгьы аруаа идырбан артиллериатә шьақәгылақәа ахархәара шырзутәу. Аӡынтәи аамҭа иалагӡаны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа зегь рҿы имҩаԥгахоит атактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Аҳәынҭқарра Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистр анапхгара алархәны ишьақәирӷәӷәеит аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аплан. Аслан Бжьаниа ареспублика мрагыларахьтәи ахәҭаҿы иҟоу архәҭақәа дырҭааны еиликаауан аруаа рырратә ҽазыҟаҵарақәа шеиҿкаау, иара убасгьы рыбзазаратә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аҳәынҭқарра Ахада араион ахь иныҟәара аамҭа иалагӡаны даҭааит араион хәышәтәырҭа хадагьы. Атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа имҩаԥигеит раԥхьатәи аусутә гәыԥ аилатәара. Уи иазкын Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциалтәи аекономикатәи хырхарҭақәа рҿы еицырзеиԥшу азакәантә шьаҭазы ажәалагалақәа разырхиара. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус зуаз Уралтәи аҳәынҭқарратә университет аҳақьымцәа ԥшьҩык русура хдыркәшеит. Урҭ мызкы иназынаԥшуа, азона ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы ирбаз аџьабаазы ахәышәтәырҭа аиҳабыра иҭабуп ҳәа рарҳәеит, ирырҭеит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Иазгәарҭеит акоронавирус иаҿагыланы ақәԥараҿы иҟарҵаз адгылара шыцхыраара духаз. Спасибо вам огромное, удачи вам, счастья, здоровья, всех благ. Ждём вас в гости. И вот он просил передать вам благодарственное письмо от имени администрации. Спасибо. Огромное спасибо. Хочу сказать, вот берегите себя. Получилось так, что в университет, Уральский государственный медицинский университет, поступил запрос о необходимости отправить бригаду в Абхазию с учётом сложности обстановки по заболеванию новой коронавирусной инфекции. И поэтому в течение 2-3 дней ректором университета было принято решение о формировании бригады. Эта бригада была направлена. Первоначально предполагалось, что эта бригада будет из пяти врачей, но, к сожалению, в последний день оказалось, что один из участников бригады был контактен по коронавирусной инфекции, поэтому поехало три врача-реаниматолога и один врач-инфекционист. И вот в этом, скажем, ограниченном составе, потому что первоначально вообще шёл разговор о шести врачах, вот мы вчетвером и приехали. Было приятно увидеть здесь калининградскую бригаду, у которой мы приняли смену и начали работать. Разбились на две бригады, по два человека, два реаниматолога в одной бригаде, во второй бригаде один реаниматолог и один врач-инфекционист. Ну и вот в таком режиме стали работать. Огромная, скажем, помощь с нашей стороны, в первую очередь, это была помощь врачам-реаниматологам из Абхазии. Потому что я посмотрел, конечно, они работали, трудились в сложных условиях, учитывая то, что в реанимации было 18, 20, 23 пациента, из которых каждый третий был на искусственной вентиляции лёгких. Это не инвазивно, на неинвазивной искусственной вентиляции лёгких с использованием масочной технологии. И вот эта вот сложность, она и определила, наверное, наше отношение и необходимость, ну, такого полномасштабного участия в этом процессе. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иалыршоуп ачымазцәа аамҭакала акислород рзынашьҭра. Уи аиҿкааразы иахәҭаз ахарџь ахахьы иагеит Аҟәа ақалақь Ахадара. Араҟа есыҽны дарбан чымазаҩзаалак иԥсы аиқәырхара иазықәԥоит аҳақьымцәа. Ачымазцәа фымцала ироуаз акислород 5 литрак, 10 литрак рҿынӡа акәын. Уажәы ахархәара зауз асистемала зныкала 15 литра акислород нанашьҭуеит. Сынтәатәи ашықәсазы ҳтәылаҿы ацитрус цәырқәа рҽаҩра акыр ибеиоуп. Анхацәа еиҳарак раалыҵ ахьырҭиуа ҳтәыла анҭыҵ ауп. Аха аԥсуа аурыс ҳәааҿы уи аиагараан апроблемақәа цәырҵит. Уи акәын изызкыз аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аиԥылара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуеи аҳазылхратә еилакы актәи ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуеи. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу аҟны иҟоу аҭагылазаашьа. Урыстәылатәи агәаҭаратәи аҳазылхратәи усбарҭақәа русуратә еимадарақәа ирыбзоураны арҭ амшқәа рзы ақыҭанхамҩатә аалыҵ аҳәаа ахыгараан аҭагылазаашьа маҷк еиӷьхеит. Аха убри аан Беслан Џьапуеи Алиас Лабахәуеи иазгәарҭеит ҩаԥхьа апроблема цәырҵыр шалшо. Аԥыза-министр дҵаны ириҭеит аҭагылазаашьа ахылаԥшра арҭаларц есыҽны, убри аан Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи еимадазарц. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Абхазпродэкспорти Урыстәылатәи ахәаахәҭратә еилахәыра Мираторги аусеицуразы аиқәшаҳаҭра нап аҵарҩит. Уи иабзоураны урҭ иаархәалоит аԥсуа аалыҵ, еиҳарак ацитрус цәырқәеи афаихәеи. Ари аус алыршахеит Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ацхыраарала. Еицырдыруа, Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аграаглыхратә холдинг Мираторг захьӡу ахаҭарнакцәа Аԥсны аҳәынҭқарра иаҭааит. Хықәкы хадасгьы ирыман Аԥсны аҳәынҭқарра наплакқәеи дареи ирыбжьарҵарц аусеицура, ацитрустә шәырқәа Урыстәылатәи Афедерациахь аҳәааҭагара. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ацхыраара рынаҭеит ари аус аҿы, еиҿнакааит еиуеиԥшым аҭаарақәа, Аԥсны аҳәынҭқарра анаплакқәа ацитрус ҭзыжьуа. Арҭ аиқәшәарақәа лҵшәа хадас ирауит ахәаахәҭратә хәҭа Мираторг захьӡу, иара убасгьы Аԥсны аганахьала аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Абхазпродэкспорт захьӡу аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Раԥхьаӡатәи аԥышәаратә хәҭа, партиа ҳҳәозар, ацитрус аганахьала инҭкааны амандарин, уи нашьҭын Урыстәыла Афедерациа, уи аҳҭнықалақь Москваҟа. Егьырҭ ахырхарҭақәа ҳрылацәажәозар, иахьа Мираторг ахаҭарнакцәа даараӡа зҿлымҳара аадырԥшит Аԥсны иҭнажьуа еиуеиԥшым ашәырқалмыџьқәеи иара убасгьы ашәырӡқәеи. Ҳгәаанагарала, ари даараӡа алҵшәа ду аиуеит ҳаԥхьаҟа, ари азҵаарагьы аус адаулоит. Ареспубликатә биуџьет зауарзы абиуџьеттәи аԥаратәи хыдҵақәа рҭагалара иалацәажәеит ари амчыбжь азы имҩаԥысыз онлайн-семинар аҿы. Уи Урыстәыла афедералтә казначеиреи Аԥсны афинансқәа рминистрреи еицымҩаԥыргеит. Аилатәара иалахәын Урыстәыла афедералтә казначеира ахаҭарнакцәа, Аԥсны афинансқәа рминистр Владимир Делба, уи ихаҭыԥуаҩ, аказначеитә усбарҭа анапхгаҩы Саид Гәыбаз, атәыла араионтә ҟәшақәа рфинанстә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, Жәлар реизареи аконтрольтә палатеи рхаҭарнакцәа. Асеминар иалахәыз ражәақәа рыла, Аԥсны аказначеитә система аиҭакрақәа алагалара алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит. Атәыла афинанстә система аусура иаҳа иарманшәалоит. Уи зауарзы абиуџьеттәи аԥаратәи хыдҵақәа ирыдҳәалоу иактуалтәу атемақәа жәпак шьҭыхын. Ҳара ҳтәылазы аказначеира иҿыцу усбарҭоуп уҳәар алшоит, убри азы Урыстәылатәи рколлегацәа рԥышәа, русура акыр ишарманшәало азгәаҭан асеминар аҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьеттә шьақәыргылашьеи абиуџьеттә процессқәеи рышьаҭа иазку азакәан иалагалан аԥсахрақәа, урҭ инарықәыршәаны, ианвар 1, 2021 шықәса инаркны, абиуџьет аиуаҩцәа зегьы аказначеитә усбарҭахь, хымԥада иҳарҭалароуп ирыдыркыло ахыдҵақәа рыхки рхырхарҭеи аазырԥшуа аинформациа. Ари аҩыза еиԥш аинформациа аказначеитә усбарҭаҟны иҭаҳҵаауеит, ишьақәзырӷәӷәо ақьаадқәа амазаара ҳахылаԥшуеит, насгьы абиуџьет аиуаҩцәа абарҭ ахыдҵақәа анрыдыркыло, азакәан аԥҟарақәа еиларымгарц азгәаҳҭоит. Уи адагьы, ас еиԥш иҟоу амеханизм иҳалнаршоит ахыдҵақәа анрыдыркыло абиуџьеттә аиуаҩцәа ашықәс аҩныҵаҟа ирзоужьу, закәанла ирзоужьу абиуџьет лимитқәа иреиҳамхарц ахылаԥшра. Насгьы ашықәс аҩныҵаҟа ирымоу адебитортә, акредитортә уалқәа ирызку аинформациа аиура. Ажәакала иуҳәозар, абиуџьеттәи аԥаратәи ахыдҵақәа аҭагалара амеханизм абиуџьеттә ԥарақәа хырхарҭа хықәкыла ахылаԥшра аҭара иазкуп. Ари хымԥада, ари зеиԥш иҟоу амеханизм алагалара хымԥада Аԥсны аҳәынҭқарра аказначеитә система аҿиара иадуп. Ҳара ҳзын ари ҳәарада аҿыц механизмуп. Убри азыҳәангьы иахьатәи имҩаԥаҳгаз аилацәажәараҟны аус рхы аладырхәуеит афедералтә казначеира аусзуҩцәа, Урыстәылатәи ҳколлегацәа ари азҵаараҟны даара аԥышәа ду рымоуп. Урҭ рыбзоуралагьы иахьа иҳалшеит абри азҵаара иазку абиуџьеттәи аԥаратәи хада аҭагалара амеханизм иаҵанакуа азҵаарақәа рзы ихадоу аинформациа аиура. Уи адагьы, нас, ҳколлегацәа даара ацхыраара ҳарҭоит абри амеханизм ашьақәыргыларазы иахәҭоу аԥҟарақәа, аметодикақәа ашьақәырӷәӷәаразы аҟны. Ари амш аҽны ԥхынҷкәын 6 рзы дҭахеит аҵарауаҩ, археолог, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алахәыла Мушьни Хәарцкиа ақыҭа Лашькьындар аҭарцәраан. Уи иҭахара цәыӡ духеит аԥсуа археологиа зегьы азы. Иара иԥсҭазаара дахьалҵыз аҭыԥ аҿы ибаҟа гылоуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы абҵарамзазы Мрагыларатәи афронт аҿы ишьақәгылеит имариамыз аҭагылазаашьа. Ҳаӷацәа зынӡа иааигәахеит. Дара афронт ацәаҳәа иахысны Очамчыра араион ақыҭа Кәачара аиҩшара рҽазыршәеит. Уи аламыршаразы Гәдоуҭантәи ҩ-вертолиотк рыла уахь инашьҭынхын 30-ҩык рҟынӡа инаӡоз аибашьцәа ргәыԥ. Уи шьақәгылан ачеченеццәа реиԥш аԥсуа арԥарцәа рылагьы. Кәачаратәи аоперациа хыркәшан ԥхынҷкәын раԥхьатәи амшқәа рзы. Апандемиа хымԥада ауаажәларратә ԥсҭазаара аганқәа зегьы ирныԥшит, иара убас уи анырра анаҭеит аҵаратә процессгьы. Арҭ аиҭакрақәа арҵаҩцәа реиԥш ахәыҷқәа рзгьы аҭаацәа рзгьы гәаҭарак иаҩызахеит. Ақәҵара инақәыршәаны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русура аанкылоуп ианвар 12-нӡа, аха уи анацҵахо атәы аҳәара уадаҩуп. Аҵара апроцесс аформа ҿыцқәа ашкол хәыҷқәа рҭаацәа уадаҩрақәас ирызцәырнаго, насгьы иҟоу аҭагылазаашьазы ргәаанагара еилылкаауан ҳкорреспондент Шьазина Ханагәаԥҳа. Аҿкы чымазара иахҟьаны хәажәкырамза аахыс ҳреспублика ашколқәа зегьы рҿы аҵаратә процесс аанкылоуп ҳәа уҳәар алшоит, цәабразы мызкы инацны ашколқәа ахьаартыз алоумҵозар. Ари аамҭа иалагӡан ахәыҷқәа рҵаратә процесс зынӡа иацәхымҟьарц арҵаҩцәа еиуеиԥшым аинтернет хархәагақәа рыла аҵаҩцәа рыҽрымардон, дистанциала адҵақәа рырҭон, убасҵәҟьа ашкол хәыҷқәа аҭакқәа рышьҭуан арҵаҩцәа рахь. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи даара ирзыцәгьоуп. Жәаҳәарада, ауаҩытәыҩса игәабзиара зегь раасҭагьы ихадоуп, аха аҭаацәа рахьтә имаҷҩым аҵаратә процесс аиԥҟьара иаргәамҵуа. Дара излазгәарҭо ала, ахәыҷқәа ашкол ахь иныҟәалар еиҳа еиӷьуп, иманшәалоуп. Асҭанда Ԥлиаԥҳа ҩыџьа ахшара дрануп, аиҳабы аҩбатәи акласс аҿы дтәоуп, аиҵбы хышықәса ихыҵуеит. Лара лгәаанагарала, ан арҵаҩы дылзыԥсахӡом. Ҳарҵара-ааӡаратә процесс аҿы арҵаҩи аҵаҩи рус хеибарҭәаауазар ауп. Арҵаҩи аҵаҩи реимадара, арҵаҩы ишизналго ахәыҷы, ҳара аҭаацәа иаҳзыҟаҵаӡом. Ҳара ихаҳарҭәаауеит, аха адырра арҵаҩы ишилҭо ахәыҷы, ҳара ус адырра ирҭбааны изнагара даара иуадаҩуп ҳара ҳзы. Дистанциала мап ацәыскуеит, избанзар ахәыҷы дныҟәалароуп ашколаҿ. Ашкол аҿы ахәыҷы иоуеит аҩызцәа, арҵаҩи аҵаҩи реибабара, рцәанырра, уи онлайн ала иузыҟаҵаӡом. Мчыбжьык ахь хынтә иадамҳаргьы, ахәыҷқәа ныҟәалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп, уажәы иаҳбоит, иҳаҳауеит хаҭалатәи иҟоу акружокқәа, иҟоуп гәыԥ-гәыԥла, ҩыџьа-ҩыџьала, хҩы-хҩыла иахьеизо, урҭ рҟны иаҳа шәарҭаҭара ыҟаӡами? Аинтернет ахархәарала азеиҿкаара алыршахаз аҽазыҟаҵарақәагьы аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны фымца лашара ахьдырцәо иахҟьаны арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи реимадара еиԥҟьоит. Атехника аганахьала иҟалоит аԥырхага, избанзар арҵаҩы илзыҳашьҭыр анаҳҭаххо, ҳанаԥхьома, иаалырҟьаны мышк хынтә-ҩынтә индырцә ыҟоуп алашара, насгьы ари WhatsApp ҳәа ҳазҿу зны-зынла Wi-Fi ма иаҭаӡам, ма ианаҿырхуа ыҟоуп. Нас уажәы ҳара нас ҭаацәала иҳамоуп, аха иҟами ақыҭараҿы иҟоу аинтернет змам ахәыҷқәа, даара убри уадаҩра ацуп. Асҭанда Ҵәыџьԥҳа ҩыџьа ахшара дрануп, аиҳабы ахԥатәи акласс аҿы дтәоуп, аиҵбы актәи акласс аҿы. Лара лажәақәа рыла, арҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла ахәыҷқәа еизганы иазыҟарҵозар, ашкол ахь ицар зыҟамлои? Ус иауазар, гәыԥ-гәыԥла ахәыҷқәа нас аҩны инеины рҽазаарҵар изамуеи, ашкол аҿын, иаҳҳәап, ҳақәшаҳаҭхеит мчыбжьык ахь зныкоума, ҩынтәоума, хынтәоума, ишыҟазаалакгьы нас ишаны ахәыҷқәа, хәыҷык изакәызаалакгьы акы апрограмма иахьымӡозаргьы, нас арҵаҩы лҿын инеины иаҳа рҽазаарҵар иаҳа еиӷьуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Хҩык-ԥшьҩык змоу ахәыҷқәа даараӡа ирцәыцәгьоуп, есымза аӡәы изын 5-5 нызқь мааҭ аԥара шәо аҵара дырҵо. Уи акы, насгьы иаҳҳәап, са схәыҷы дсышьҭып, акласс аҿы 30-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу, 10-ҩык, 20-ҩык ныҟәоит аҽазыҟаҵара. Егьырҭ иаанхаз ахәыҷқәа нас аҩны рҽазаарҵоит, уи бзиоуп. Аха апрограмма, нас егьырҭ иаанхаз 10-ҩык урҭ апрограмма излахьӡои? Аҭаацәа зегьы нас гәаанагарас убас ирымоуп, уи сара сымацара сакәӡам, иаҳҳәап, дасу ирҵаҩ лахь нас иҟоуп аԥара шәаны изышьҭуа ахәыҷқәа, аха нас апрограмма иахьымӡо ианыҟалалак ишԥеиҿыркаауеи абри аус? Асҭанда лцәажәараан иазгәалҭеит, ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ахәыҷқәа ирымнахуа аимадаратә лшарақәа шмаҷым, адистанциатә ҵара цхыраагӡак аҳасабала ахархәара аиуазаргьы, аклассикатә ҵара еиҳа ишеиӷьу. Ашьыжь дангыло, дҵаауеит, есышьыжь, мама, ашкол ахь ҳамцаӡои, лҳәоит, нас илауҳәои ахәыҷы, актәи акласс уажәоуп данца, уажәоуп агәыблыра анылкуа, аручка акышьоума, иашан аԥхьашьоума, нас аицҵара, аигархара уи анбанны аҩны илҳарҵап, уи азын проблема ааӡам, аха арҵаҩы ишыллырбо, ишлалҳәо, арҵаҩы дҿын, нас иштәоу иаҳа, аҩны иштәоу еиԥшӡам, адисциплина аганахьала уахәаԥшуазар ицәгьоуп ахәыҷқәа даараӡа рыртәара, ашьыжь нас ианырҭаху игылоит, уахынлагьы нас ианырҭаху ишьҭалоит, амш дара ишырҭаху иоуп, ирдыруеит, иахьа аҩныҟатәи адҵа ҟаҳҵароуп ҳәа анрауҳәалак, уаҵәы ашкол ахь ҳцаӡом, изааҳҵои ҳәа аҭак ануарҳәалак ирауҳәоит. Уи ирауҳәоит дара рзын шакәу ишырҵо, дара ишрыхәо раԥхьа, аха арҭ хәыҷқәоуп, макьаназы ирзеилкааӡом. Аиҵбыратә класс адамзаргьы, нас иныҟәаланы ҳалаганы игәаҳҭар, иауа, иамуа. Аҵара асистема ауаҩы иааӡара аҟны хадара злоу ахырхарҭақәа ируакуп. Убри азы иара аиҿкаараан иазалырхуа азнеишьақәа роуп алҵшәақәа зхьыԥшу. Акоронавирустә ҿкы аҽацәыхьчаразы Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵала акарантин иацҵоуп ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәа 12-нӡа. Аха аӡәгьы издырӡом ажьырныҳәазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Убри аҟнытә ԥыҭҩык ргәаанагарала, иагьа ицәгьазаргьы, асеиԥш иҟоу азнеишьала аурокқәа рымҩаԥгараҿы ахәыҷқәа ирыцхраатәуп. Всё, что мы можем и должны сегодня, это сконсолидировать наши усилия вместе с учителями и помочь чуть ли не индивидуально каждому ученику освоить и отрегулировать, каким бы оно ни было сложным, дистанционное обучение. Это может быть обучение не со специализированными платформами для дистанционного обучения. Мы можем на первых порах использовать инструменты для нас привычные. Это могут быть приложения для общения, тот же WhatsApp, Telegram, и где учитель, воспользовавшись такими новыми для себя свежими условиями для работы, сможет преподнести урок как-то креативно, по-новому, отойти от привычной методологии и прощупать что-то новое. На мой взгляд, есть также масса выходов из технических каких-то тупиков. Можно делить группы на микроклассы, заниматься с некоторыми учениками индивидуально. Тут уже всё на усмотрение учителя. В таких условиях, конечно, и требования к результатам образовательным, и критерии оценок должны быть снижены, немножко щадящими стать. Однако этот опыт, ну, в любом случае, он поможет не бездельничать детям. Ҳзыҿцәажәаз зегьы иазгәарҭоит, ахәыҷқәа ашкол ахь иныҟәалар еиҳа еиӷьуп ҳәа, аха асоциалтә даҟьа Facebook аҿы ԥыҭҩык аҭаацәа ргәаанагарала ачымазара иацу ашәарҭара иахҟьаны ашколқәа раартра иақәшаҳаҭым. Жәаҳәарада, зегьы рзы агәабзиара аԥхьа ишгылоугьы, арҵаҩцәеи аҭаацәагьы налаҵаны агәыӷра аадырԥшуеит, иаарласны аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахап ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ԥхынҷкәын 5 рзы лиубилеи азгәалҭеит Аԥсны жәлар рартистка Алиса Гыцԥҳа. Аопертә шәаҳәаҩы, Москватәи амузыкатә театр «Геликон» опера асолистка хада, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка лира мшы шымҩаԥысызи иахьатәи аамҭазы лнапы злакуи гәҭакқәас илымоу ртәы ҳаиҿцәажәараҿы. Алиса, мшыбзиақәа. Бзиара збаша. Ишәыдаҳныҳәалоит шәымшира иацы имҩаԥысыз, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәеи агәабзиареи. Иахьа мҽышоуп, аха аусураҿы шәыҟоуп, аԥсшьара мшқәа шәымаӡами? Иҭабуп даараӡа, сгәы иахәеит. Аусура ус иҟоуп, сара занааҭ, амҽышаҽныгьы аус ҳуеит. Сара издыруеит, хәыҷык аԥсышәала ишәцәыуадаҩуп ацәажәара азыҳәан, ҳаиасып аурысшәахь. Я ещё раз поздравляю вас с днём рождения. Хотела узнать, как прошёл ваш юбилей вчерашний? Спасибо за поздравления. Юбилей прошёл замечательно, в тёплом домашнем кругу. Да и ещё вот я писала на Фейсбуке, вчера вечером состоялся конкурс, в котором принимала участие моя дочь, и она стала лауреатом этого конкурса. Это, конечно, для меня было очень отрадным событием, потому что, как известно, успехи детей — это самое главное, что может быть в жизни, особенно для матери и вообще для родителей. Скажите, пожалуйста, что самое главное для артиста? Самое главное для артиста — это развитие. Если человек обладает талантом, это ещё не означает, что он может всё. Талант — это всего лишь 1%, а всё остальное — это труд, развитие, постоянное самообразование. Нужно побольше читать, побольше слушать, работать над голосом. Голос — это вообще очень сложный инструмент, инструмент, который мы носим в себе, который реагирует абсолютно на всё, на плохое настроение, на плохое самочувствие, на плохую погоду. Ну, не с той ноги встала, не выспалась. Это всё отражается на голосе. И задача певца, вот в данном случае, сделать так, чтобы это как можно меньше отражалось вообще всё на голосе. Нужно повышать свой профессиональный уровень и уметь петь в любом состоянии, потому что зрителям не интересно, как ты провёл эту ночь, что у тебя происходит в жизни, здоровы ли твои дети, или, может быть, ты съел что-нибудь не то, и там у тебя, например, настроение плохое. Это зрителю абсолютно неинтересно. Он купил билет, он наслышан о твоих успехах, он хочет услышать голос. И всегда нужно стараться предстать перед зрителями в самой лучшей форме, насколько это возможно. Скажите, над чем вы работаете на данный момент? Сейчас я нахожусь в замечательной комнате, мемориальной комнате Елены Васильевны Образцовой, которая есть в нашем театре «Геликон-опера». Это особая совершенно здесь атмосфера, все вещи раритетные, всё настоящее, аутентичное, её рояль, который она подарила театру, её картины, её диван. То есть вот я сейчас, находясь в этой комнате, присутствую, ну, ощущаю незримое её присутствие. Я надеюсь, что она благословляет меня на мои творческие успехи. Сейчас, конечно, довольно сложное время. Мы все находимся, в принципе, в подвешенном состоянии, потому что 25% заполняемости зала — это, конечно, не то, о чём нам хотелось бы мечтать. Но благодаря этому мы всё-таки имеем возможность выходить на сцену, выступать, петь спектакли. Я сейчас готовлюсь к нескольким предстоящим концертам. Вот у меня 19 числа декабря в зале «Зарядье» состоится концерт, в котором я принимаю участие. Это органный марафон с органистом Алексеем Шмидовым. Мы будем исполнять несколько песен из его цикла «Духовные песни». Он является автором этого цикла. Вот 10 декабря вечером у меня будет запись в Большом зале консерватории на диск, в котором я с замечательным пианистом Юрием Полубеловым буду записывать современную музыку. Опять же, три песни на слова Мандельштама, композитора Леонида Гофмана. Вот. И ещё на декабрь у меня вот планируется 28 декабря участие в рождественском концерте, в сольном концерте этого же органиста Алексея Шмидова в Большом зале консерватории. Мы будем с ним исполнять духовную музыку, арии из кантат Баха, «Аве Марию» Баха, Гуно. И во втором отделении мы будем исполнять несколько песен из этого рождественского цикла, автором которого он является. В январе тоже планируются какие-то концерты. Сложно сейчас вообще что-то планировать, конечно, потому что очень непростое время, мы не знаем, чего ждать, но опять же, надежда, она творит чудеса. В феврале месяце мы надеемся на то, что в нашем театре «Геликон-Опера» состоится премьера одной из самых хитовых опер Пуччини «Тоска», в которой я назначена на заглавную роль. Надеюсь, что всё это сбудется. Остаётся только Бога молить, чтобы ничего не закрылось и жизнь продолжилась. У вас на родине, в Абхазии, мы вас все ждём с нетерпением. Когда мы сможем вас услышать здесь? Ой, очень хочется верить в то, что это безобразие под названием пандемия скоро прекратится. Я знаю, что сейчас очень большой процент заболеваемости в Абхазии. Очень переживаю, слежу за событиями в Абхазии, читаю сводки. Это похоже на сводки вообще с фронта военного. Дай бог, чтобы общими усилиями мы справились с этой бедой. Концерт организовать, конечно, это очень непростое мероприятие. Для этого, для его проведения нужно потратить очень много энергии, сил. Ну и не будем скрывать, конечно, это определённые финансовые вложения, потому что для того, чтобы мне провести концерт, хочется, чтобы это было интересно, ярко, привезти каких-то ещё с собой музыкантов выдающихся, да, это всё требует определённых финансовых вложений, спонсорства. Я бы с удовольствием, конечно, организовала. Я вообще планировала организовать серию концертов к моему юбилею. Ну вот видите сами, в какой непростой сейчас мы ситуации все оказались. Ну, если вот найдётся такая возможность, получится всё это, если Министерство культуры меня поддержит, а уже определённые разговоры ведутся на эту тему, я надеюсь, что летом или осенью мы что-нибудь такое интересное сделаем. Я как-то в одном из интервью читала, что у вас нет определённых любимых ролей, но всё-таки наверняка у каждого артиста есть та, которая запала ему в душу, и он исполняет с каким-то другим настроением. Вы понимаете, вот у меня 10 детей, я всех люблю одинаково, каждого по-своему, да? Вот то же самое и роли. Каждую роль ты вынашиваешь, к каждой роли ты готовишься, ты её в себе, в душе растишь, холишь и лелеешь, находишь какие-то ключи, индивидуальный подход к каждому персонажу, потому что у каждого персонажа свой характер. Можно сказать, есть главные роли, какие-то поворотные, ключевые, да, вот я к ним могу отнести, например, есть такая опера Франсиса Пуленка «Диалоги кармелиток». В ней я исполняю роль новой настоятельницы, мадам Ледуан. Это вообще совершенно душераздирающая история о монахинях, которые сложили голову на плахе, на гильотине во имя веры. Вот моя героиня ведёт своих монахинь, своих, как можно сказать, духовных детей, сознательно ведёт их к гибели для того, чтобы соединиться с Богом. Это абсолютно роль просто очень-очень эпичная и очень сложная, очень глубокая. Она полна духовности, духовного, можно сказать, даже пафоса. Вот. И в тот момент, когда я исполняю эту роль, я внутренне просто очищаюсь, и мне кажется, что я становлюсь ближе к Богу. Вот. А другая по значимости роль для меня — это Эмилия Марти в опере Яначека, чешского композитора Леоша Яначека «Средства Кропулоса», тоже стала для меня поворотной ролью. Эмилия Марти — героиня, которая прожила 336 лет. Просто с неё можно лепить абсолютно образ, вы знаете, очень тоже глубокий философский отношение к жизни. То есть все мы хотим быть бессмертными, все мечтаем о том, чтобы никогда не умирать, но к чему приводит такое желание, такой страх смерти, к чему он приводит? Он приводит к тому, что человек становится опустошённым, душа у него становится мёртвая, и он уже не способен воспринимать ни радости, ни печали, ничьи трагедии. То есть вот чувство эмпатии у человека просто полностью аннулируется, и смерть в этом случае как избавление. Вот когда я готовилась к этой роли, мне многое пришлось переосмыслить. Конечно, потрясающая музыка Леоша Яначека и дирижёр, с которым мы делали эту оперу, Геннадий Рождественский, Царствие Небесное. Это, конечно, всё способствовало тому, чтобы эта роль получилась очень интересной. Это бенефисная роль, можно сказать, мечта любого сопрано. Вот я счастлива, что у меня есть такие героини. Если, например, у вас была бы возможность вернуться назад и прожить свою жизнь заново, что бы вы хотели в ней изменить, или бы вы оставили всё как есть? Слава богу, такой возможности нет ни у кого. И слава богу, потому что мы такого можем напридумывать и напеределывать в своей жизни. Я верю в то, что существует судьба. У каждого человека, который рождается на этот свет, есть своя судьба, есть своя миссия, и мечтать о том, чтобы вернуться назад и что-то там изменить, а может быть, это изменило бы ход истории. Поэтому слава богу, что у меня нет такой возможности. И, конечно, жизнь у меня, не могу сказать, что она вся усеяна розами, и у роз есть шипы, но это нормально совершенно, абсолютно, потому что у каждого человека есть определённые сложности. Я стараюсь идти по жизни с высоко поднятой головой, преодолевая все эти сложности и принимая всю ситуацию такой, какая она есть. И мне даже это в каком-то случае помогает развиваться и становиться выше, чище, духовнее. Алиса, спасибо большое за эту беседу. Вы нашли время, несмотря на ваш плотный график, и побеседовали со мной. Спасибо вам большое за внимание к моей скромной персоне. Я польщена, я тронута, я благодарю вас от всего сердца. Хочу пожелать нашим зрителям, нашему народу процветания, мира, самое главное, крепкого здоровья, чтобы у нас был стимул развиваться в дальнейшем и победить эту чуму 20 века под названием коронавирус. Дай Бог всем здоровья, и с наступающим Новым годом. Пусть всё будет хорошо у всех. Обнимаю вас. Иахьазы абри ауп аефир аҿы иҟан есымҽышатәи адырраҭара «Амчыбжь». Иааиуа амҽышазы «Амчыбжь» ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.